Hei, menyapu kan si kete. Oh, ini lah copet mak. Iyo copet mama nyapu, sih kau nampak mama di belakang gua. Ada mak, ini mama dia mau kodang tu. Emang ada melawan gede-gedean. Alah mak, apa ini mak? Hei, hei. Ayolah. Kalau di ino iyo jadi manuangkan. Jika di kana iyo masonan dahulu. Sakampuang kita sapa sukuan. Sadatua kita lai sapa ngulu. Sadatua kita lai sapa ngulu. Sapa sukuan kita sarumah gadang. Sakampung lai bakorong jonagari. Zaman batuka kini ada ilah hilang. Mama jo kemana kan tak sesuai lagi. Zaman batuka kini ada ilah hilang. Mama jo kemana kan tak sesuai lagi. Apa mali ale? Iyo ni mak. Hang ale tahu tak tu fungsi mama ko? Satu. Kapai tampe batanyo aka pulang bake barito. Ndak ada mak, ikon lain bertolong dan di bawah ragu kalau kon. Ada yang ko sulo benda dalam negari. Dia rumah kadang ni mak di bawah ndak rumah. Antu bahan ka tudang. Alah mak, apa ini mak? Apa ilo lihat? Yo. Banyak deh pangke jadi tasisir oinan bansai. Banyak deh kayo kini Allah hilangnya raso. Banyak deh galah baca bala. Itu banyak zaman kini ko. Itu banyak zaman kini ko. Dulu nantuo tampe kita batanyo. Urang nan cadia tampe kita mangadu. Kini dana tuo iyo balenga sajo. Urang nan cadia hanyo maadu-adu. Kini dana tuo iyo balenga sajo. Urang nan cadia hanyo maadu-adu. Alah buruk manong mama. Antu ba? Ya tu mang koe mulut tu jangan tolong songona kekonakan ma. Inge badan tu mati ma. Ada lo ngaja. Belum mati lah gae. Lo gae. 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 Jika nyaman sekini Allah jadi gunjangan. Jikonya kaya orang jadi bandiangan. Jika anak tahu ijo agama. Oranglah haram nan dipandangnya. Oranglah haram nan dipandangnya. Elok di muka, buruk ai di belakang. Bamungko tuo iyo parangai urang. Jadi orang susah, iyo hatinya senang. Cali musibah hatinya gadang. Jadi orang susah, iyo hatinya senang. Cali musibah hatinya gadang. Mak, oh mak, Iyo kan. yo mungkin selama kon akan salah sama mak. Mohon akan mak. Mama begitu, mama minta maaf loh. Iya mak. Mama dia berang tuh karena sayang dan perhatian ke kalian tuh. Salam muka kalian kan dan aja kalian tak mengerti. Dan aja kalian tak paham. Padahal tujuan elo-elo, tapi kalian tak mengerti. Cuma teman-teman yang gede mak mau itu sini cek. Tadi yang tak maaf marah kan lihat. Alah mak. Kemari lang. Nak. Kan ditunjukan dak? Dak. Kau bini dak? Dak. Kau bini dak? Dak. Iyo. Apa beri?